Una de las series más exitosas del momento es El Señor de los Cielos, que durante 6 temporadas ha envuelto a los seguidores con la historia de Aurélio Casillas. A lo largo de las temporadas, personagens que creíamos esenciales reunidos desaparecendo como el de Mónica Robles, quien muere en la 5ª temporada. Se rumora sobre um novo câmbio que poderia modificar o rumbo de la historia por completo, pois o personagem de Aurélio Casillas, interpretado por Rafael Amaya, pode desaparecer. Ni siquiera o personagem principal de la serie tiene el futuro assegurado en la producción, según confió uno de los integrantes del elenco. É o venezuelano José Sedeck quem interpreta ao chefe de Seguridade Nacional de México, Bernardo Castilho, e explicou que é o papel que interpreta Rafael Amaya desaparecerá em la 7ª entrega de este projeto, produção de Telemundo. Para mim é honor trabalhar com Rafael Amaya y todo o elenco, es una bendición. Rafael ya no está porque la producción quiere refrescar la serie para la gente. O público quiere ver histórias diferentes, tanto Telemundo como os escritores han decidido que nenhum personagem es indispensável. Então se abre a 7ª temporada, pero la aparição de Rafael hoy en día es algo que desconocemos, talvez ya no lo vemos. El actor indicó que la decisión no tiene nada que ver com el desempenho de Rafael Amaya en la producción, sino com la exigencia del público com relação a la serie. Rafa nunca ha sido una mala persona con nosotros, sino todo lo contrario, ha sido una persona muy abierta, muy profesional. La gente que hemos compartido set con él, nos hemos dado cuenta de su talento. Com informação de la opinião, anime-te a comentar. Queremos saber tu opinião. Comentários Power e de by Facebook Comments.